Vawiin hi June ni 17, 2025, Thawlehni a ni a. Sabbath School zirlaia kan zir ho tur thupui chu milim, milim chibai bukin tih a ni a. Niminah khan milim chibai bukin tih kan zir tawh bawk a. Kan zir nawn leh dawn a ni. A thupui kan hmang nawn leh dawn. Ngun taka Bible zirtute chuan Daniela bung 3 leh Thupuan bu in a ni hnunga thil thleng tur a sawi te hi a inzawm thui hle niin an hria a. A chhan chu Daniela bung 3-a kan hmuh milim chibai buk tura thupek tihchhuah a nih thu leh thupek zawm lo chu tihhlum tur tih ang hi Thupuan bu-ah pawh a lo lang ve lehin, sakawlh lem chu a ṭawng theih tur leh sakawlh lem chu chibai buk lo apiang a tihhlum theih bawkna turin sakawlh lem hnenah chuan thawkna pek phal a ni, a ti a ni. Daniela bung 3-ah chuan nimina kan sawi tawh ang khan Dura phaizawlah Nebukadnezzara'n milim ropui tak mai rangkachak hlang hlakin a din a. Eng nge chhan rangkachak nge hman kher kan tih chuan, a hma khan mumang a nei a, mumangah chuan milim ropui tak mai a hmu a, a lu rangkachak a ni a, a awm tangkarua tih vel an hmuh khanin rangkachak hlang nih kha a duh ta a, lu chauh ni lovin vaia rangkachak nih kha a duh a. Chuan milim a din ta a. Chu chu chibai buk tur a ni. A buk lo chu tihhlum tur. Rawhtui meipui a paih tur a ni tih kha a ni a. Khatiang chiah khan sakawlh lem chu a ṭawng theih tur leh sakawlh lem chu chibai buk lo apiang chu tihhlum theih tur bawkin sakawlh lem hnenah chuan thuneihna pek a ni, a ti a nih chu. Sakawlh lem hnenah thuneihna pek a ni. Sakawlh lem hi Pathien chibai bukin an buk ang tih kan hmu a. Pathien chibai buk, a te worship uluk taka an buk ang khan sakawlh lem kha chibai an buk dawn a ni. Vawiinah pawh hian chibai bukna ni chu Sunday serhna ni, Sunday serhna hi ni tih kan sawi tawh a, kan sawi nawn leh ni se. Sakawlh lem chibai bukna ni chu Sunday hi a ni. Pathien mite chu van te, lei te, tuifinriat te leh tuihna te siamtu chibai buk tura sawm an ni a. Pathien mite chu van te, lei te, tuifinriat te, tuihna te siamtu chibai buk tura sawm an ni. Awmzia chu sakawlh leh a lem ni lovin siamtu zawk chibai buk tur tihna a ni, ti a nih chu. Hebrai tlangval pathum te pawh khan hetiang vauna hi an hmachhawn ve tho chungin siamtu Pathian ni lo chu tumah leh engmah chibai an buk duh lo va. Dura phaizawla thil thleng siamtu Pathian ni lovin milim zawk chibai buk tura thupek chhuah a nih leh khawvel puma la thleng tur siamtu Pathian ni lovin sakawlh lem zawk chibai buk tura thupek chhuah a la nih tur hi inang diak diak ni lo mah se, a bul thum tak chu a thuhmun a ni, a ti a. Siamtu chibai bukna ni, Sabbath ni serh duh lo va, Sunday serhna hi sakawlh lem chibai bukna a ni. Ti mawl tawp mai aw, hnialna awm lo. Rom bung 1 chang 8 aṭanga 25 chhiar la ti a, tah chuan kan chhiar zel chuanin, siamtu aiin thil siam zawk an bia tih kan hmu a ni. Pathian chu siamtu, van te, lei te, tuifinriat te, tuihna te siamtu a nih laiin, Pathian siam mihring, chungte siam leh chhawn te chibai kan buk a. A mihring te pawh kan lo worship a ni ang e. Hei, Pathian ka ni tia pui hin tam tawh khawp mai, Isua ka ni tih te. Hman deuh khan ka sawi a. Helai Zotlang phei chuan kan ṭhenawm Chawnpuiah hian Pathian khawpui kan nei a ni. Pui tak a ni. Chuta an Pathian kha chibai an buk, an worship ṭhin a ni. Mit ngeia va hmu ka ni. Hmanah khan ka sawi tawh a. Pathian ni lovin, a siamtu ni lovin a siam zawk a. Mihring leh thil siam dang, milem siam chawp te chibai kan buk ṭhin a ni tiraw. Tin, siamtu aiin a thil siam hriat rengna ni serh lovin, ni siam chawp te kan han zir chawp a. Pathien siam sa Sunday, Pathien siam sa Sabbath ni serh ta lo chuan sakawlh siam chawp, a thil siamin a siam chawp Sunday ni te chibai, ten Pathien chibai kan han buk ṭhin a nih chu mawle. A va dik lo em ve aw, a dikna awm lo reng reng a nih. Bible-ah hmuh tur awm lo. Chibai buk han tih hian milim hmaa bawkkhupa a hnena rimtui hal tihna a ni theih rualin a ni vek chuang lo bawk a, a ti a nih. Chibai buk tih hian vai Pathien chibai buk anga han kun ngawi ngawi, rimtui tinreng han hal a, a ban 12 hmaa han kun ngawi ngawi ang kha, kha kha ni tho mah se, chu lo deuh pawh chu awm e, a tina ni awm e. Kan rinawmna kan pek apiang hi chibai kan bukna chu a ni mai. Kan rinawmna kan pek apiang hi chibai kan bukna chu a ni mai, a ti a, tam thei awm khawp mai tur. Pathien hi kan siamtu leh Isua kan tana thil ropui tak a lo tih leh tak thuah khan kan tlantu a ni tih kan ngaihtuah a nih chuan amah chu chibai buk tur a ni tih kan hre thei awm e. Awle, kan siamtu, kan tlantu, min siamtu, min tlantu, eng nge dik zawk tih hmanni ang khan ka zawt tawh a. Hi kan Sabbath School zirlai tun ṭuma lehlingtu hian a rawn uar khawp mai a, kan siamtu, kan siamtu a mak khawp mai. Kan siam a, te chin se la awm a, ka siam han tih pawh awm a ni. Kan siamtu tih leh kan tlantu, min tlantu a nge dik zawk aw. Zo ṭawng ka thiam lo a, Sap ṭawng ka thiam hek lo. Mahse, keima ngaihdan mawl maiah chuan min siamtu leh min tlantu tih kha a dik zawk mai awm ang e aw tih ka ngaihtuahna kan sawi ve mai mai chu. Amah chauh hi chibai buk tur chu a ni tih kan hre thei dawn a ni. Engvang maw? Pathien hi min siamtu leh Isua kan tan thil ropui tak a lo tih leh tak hnuah khan kan tlantu a ni tih kan ngaihtuah a nih chuan amah chauh hi chibai buk tur a ni tih kan hre thei ang. Min tlantu ni tih kan hriat thiam chuan Lalpa chu fakin ka chawimawi ang, min tlantu ni vangin. Hla ka sa ang, a khawiin hla ka sa zel fo vawng a kan tih tur. Mahse, khatih lai khan kan lo sa zel fo ṭhin lo a ni. Min tlantu kha kan theihnghilh ṭhin a. Min siamtu kha kan theihnghilh a, a siam zawk kha kan lo be leh hu mai ṭhin a nih chuan a fuh lo dawn hle a nih chu. Amah lo thil dang reng reng chibai bukna chu milem biakna vek a ni, a ti tawp mai. Isua Krista ni lo, Pathian ni lo, chibai bukna a awm chuan kha kha milem biakna a ni, a ti a ni. Milem siam chawp hmaa va kun dun dun lo mai la, min siamtu aia ngaih pawimawh zawk kan va ngah em ti ru. Vawiinah khan, niminah khan, i thawh hlim aṭanga ni tlak thleng khan Bible vawi engzat nge i chhiar a, vawi engzat nge i ṭawngṭai? Chuonga chuan i dawr te, i rawtuai khawrhna te, i workshop te, tam mai ti ru a, i puan tah te, i puan ṭhui te, i office hnathawh te, khang kha a tam zawk lo maw darkarah? Khami tluk kha chu kan ti thei lo ni mai thei e. Daniel leh a ṭhiante chu nitin vawi thum an ṭawngṭai ṭhin a ni ti ru. Jerusalem lam an hawi an ṭawngṭai ṭhin a ni. Mahse, ni khatah vawi thum kan ṭawngṭai ve em aw? Ṭawngṭai e, engtin maw? Zing kan thawh hlim a, aw Lalpa, vawiinah ni leng min veng ang che. Ṭawngṭai ngei lawm. Chaw kan ei dawn a, aw Lalpa, chaw leh thil tinreng pek vangin kan lawm e. Tichuan tlai lamah chaw kan ei leh dawn a, aw Lalpa, chaw leh thil tinreng. Zanah kan mu dawn a, aw Lalpa, zanah zankhuoa min veng ang che. Kan ṭawngṭai ni ti ru. Mahse, kha ringawt kha chu mahni hmasialna a ni. Min siamtu kan hriat rengna atan a ṭha tawk lo pawh a ni mai thei e. Ṭawngṭai lo ai chuan ṭawngṭai kha chu a ṭha nge nge. Mahse, kha ringawt kha tawk lo a ni, an ti teh ang. Tu pawh kan lama ṭang lo chu mi dotu a nih. Isua kan ṭan ngam loh chuan amah kan do tihna a nih. Tupawh mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a nih. Tupawhin chanchin ṭha hril duh lova a awm chuan hril tur a hre reng a, tah chuan a hril duh lo a nih chuan min tih darh sak a nih, a ti a nih. Sunday ni khan Lengpuia Daniel Paul chhantu Aizawl West Executive Committee kan nei a. Chuta kan recorder-in a sawi ka beng verh deuh mai chu, kan evangelist te hian rawngbawlna khawpuiah zawng rawh se, ti a nih. Kei pawhin bawl sen lo, chutah pawh mi kan vengah chu zat in min nghak, chutah chuan chu lai hmunah tih kha sawi tur a ngah em em a nih. A va ṭha em, a va ropui em ti ru. Tam tak chuan min lak khawmpui lo a tih ang khan Isua hi kan lak khawmpui reng reng lo. Kan thu hriat ang pawh kan sawi darh ve peih lo a ni ti ru. Tu nge ni kha, pa thatchhe deuh kha, Sam dal thatchhe zawr kawi a. A ka theipui lo tla pawh a ṭhial peih lo. Thei tawpa insan mar hnuah khaw kan ṭhial hram te ka ti a, lem peih leh lo a. Khatiang mai mai kha kan nih chuan Isua tana lak khawm saktu ni lovin a ti darhtu kan ni dawn a nih. Chanchin hril tura ke pen miah lo. Ka sum leh pai pawh ui kawm tlat. Rawngbawltute rawng an bawl chanchin an ngaihthlak an sawi pawh a ngui nguai mai. Amaherawhchu dawr chungchang leh kan eizawnna an sawi chuan phur sur mai kan nih chuan Isua lak khawmpuitu kan ni lo tihna a nih. Tawpna huna thil thleng tur te pawh hi Isua thusawi dik zia mi tin nuna rawn tilangtu a ni dawn a ti a. Indo thuthang in hria ang, ṭam a tla ang, lir a nghing ang. Tunah hian khawvel Kristian tam takin a Mizoram phei chuan a ni lehzual a. Israel ram, Israel ho chawrno hun tur, Juda chawrno hun tur kan ti a, kan thlir a. Mahse, chawrno hman pawh ni lo, tunah chuan ral beih an ngah em em mai a, ṭhenawm Iran an ti thinrim leh a, a rawn sai siah siah mai, missile tam tawk a rawn thlawh duh tir a. A inveng seng ngang lo chu ni hu. An building te chhe rem rum mai. Khu chawrno leh tur a ngai tlat tan chuan a hahthlak ngawt ang ti ru. Mahse, chawrno a ngen no vang tih chu Bible-in chiang takin min hrilh tawh a nih kha. Isua an phatsan tlat alawm. Khengbet rawh. A thisen mawh chu keimahni leh kan thlahte thlengin, chhuan tam tak thlengin kan phur ang e, an ti a nih. Chuvang chuan an chawrno kher lo ang tih te kha kan han zep tel a nih chu, i sawi lo ka leh dawna thil thlengah hian. Chu chu kan zirlaiin a tum a nia, milim chibai buk lo turin min sawm a. Chibai buk tur dik tak Pathian chibai buk turin, a chibai bukna ni Sabbath ni amah chibai buk turin min sawm a nih. Lalpan kan zirlai kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.